Dawqcawq puq ma. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan keuv yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer of luf-ur. Iqnan nga taq laer ngeur nar, iqnyir deuq-anr dawqtsaf tsaflar-euq ma lawr. Aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer sanqbof jawrgor-awr nae internet zmq nya-eu ghawqmyani jawr-eu lof-aer, sanqbof maqjawr-euq internet maqzmq nya-eu khawf ghawqmyani jawr mae lawr. Teumirnae heulof-aer Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-eu maqaer, sarkir kaq-eu dawq maqaer, arlawq yagaq ngae, tiqdeuq aqnav video heu share mawf-eu mae arlawq, like toeq mawf-eu mae arlawq, follow teu maqjanr taq mawf-eu mae arlawq. Aerkhawf maqjanr nya arlawq, maeqnaeq deuq maqjawr nar. Teumirnae tiqpov tiqnav aqduimaf video sarkir kaq-euq maqaer, guiqlanq dawq maqaer share mawf nar, video-anr toeqpuir-awr nae, video-anr toeqpan-awr nae taef-aer share laer heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf nya. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, video tiq hmq-aq gurlur aqgeu hmq-anr ir-anr taq maqsiq, gurlur ghawqmya jav mir-aer lawr lawr. Gurlur-anr ghawr anr-ir gar nawq nae share-euq tiq hmq-aq video maqle dav arlawq. Gurlur khoer mq taef-aer le dav-eu mae arlawq. Gurlur khoer mq tsawrmyanr taef-aer le dav-eu mae. Teumirnae video khoer mq share mawf nya laer ngeur nar, video-anr toeq-awr nae, video yawmuiq paq-aer toeqpan-euq gar share nar, share-eu ghaq gharduq guiqlanq baw-awr, ghofdav-euq gharduq, ghofdav-eu ghaq gharduq jir guiqlanq baw mae arlawq. Teumirnae iqnan khawf Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Sanqbof jeq lar-euq khoerpav ghawqmanr kaq-ar lekeuv nae of naqle-awr nae, heugar ghaq naq naqle le arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaqyaq gar jawr khawf yawqghaq navluf-anr nuikhanr shir ma de. Yawqha tsawrjeuq, yawqha-euq nuima, yawqha-euq irnmq lafkhoer shardawv taq-euq tiq ghaq ma arlawq. Ngar caemuiq guq tiq ghaq ma de. Aqgar jawr khawf ni caemuiq guq deuq khawf dawq ngaeqcawq lar nya mae arlawq. Tiqjeq nav Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq narhaq mawf-eu maqkaq arlawq, sanqbof bof-anr laf nya mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bae arlawq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq laftav pawnae jir ngar maeqnaeq ma, maeqnaeq luf-eu ma arlawq. Maqanr meuq paw jawr-eu maqaer, maqanr meuq paw jir jawrgor ghawqmya jawr nga laer-aq, yawqha-euq cawq yawqha baw mirnae arlawq, Jarlif ghawqmyani narhaq le-eu mae arlawq. Taiq meuq-awr jawr deuq khawf ghawqmyani narhaq lar-eu jawr mae arlawq. Tiqpov tiqnav saqlaq tiq ghaq nav ba taiq meuq-eu jawr-eu khoer, aqyawf maeq laer noeqtaq-euq guiqlanq dawq siqnya gar nae Jarlif ardeuv maqsiqnya-eu khawf jawr mae arlawq. Awq, heu-aq noeqteq nae aer maqngeur arlawq. Heugar ngar jawr-ar, dawq ngaeqlaf-awr nae Jarlif khoerdeuv aqgar anr-eu law mae laer narhaq laf ngaejawr-aq, ngar aernaeq-eu ma arlawq. Aernaeq ngaejawr-aq, ngar khawf guiqlanq baw, aqyawf maeq-eu ghaq khawf guiqlanq baw-eu mae arlawq. Teumirnae yawqjeq navluf gharduq Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq yawqghaq navluf-anr lafsawq biftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae biftaq-euq lafsawq-anr aqduimaf yawmuiq paq-aer jeqhmq kar-eu, yawmuiq paq-aer gardanr coeqni arpoeq bawni zmq kar-eu laer heulof cawq mawfnya arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaq tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae arlawq. Tiq ghaq tirghaq yadaef tov mae arlawq. Aqcawq tsawrjeuq lof-aer khawf maqmyaq, aqcawq tsawrjeuq lof-aer ghawqcawq gar maqanr. Teumirnae tiq ghaq tirghaq daeftov, tiq ghaq tirghaq ghaq caw bif laer mr dav nar, aqduimaf aqkaq jir huiqler manrler mae laer ghaq bif mawfnya arlawq. Maqanr mirkhanq tsawrmyanr dov duidui-eu tiq ghaq nae dawqcar cartaq-euq arlawq. Heugar video ghofdav mir-aer tsawrmyanr maqpar-aer ma arlawq. Aqjox cartaq-euq nga laer ngeur nar-aq, nawq-euq narkhan aqcawq micaer cawvlar khawf, uir haw naeq-awq laer aer-eu mae. Arlawq, nawq-anr bae janrdoer laf-eu jeq, nawq-anr janrmuiq laf-eu jeq-aq ghawqmyanr maqzif ya laer arlawq. Yawqha-euq daefzir lafkhoer yawmuiq jeq mr-awq laer har ghaenya lafkhoer, coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr bae har ghaenya lafkhoer gheu tur-awq laer cartaq-euq mae arlawq. Ngaq-anr ghaq zalar duidui nya arlawq, dawqcar khoer arlawq. Khoerlof durni khoerngae sanqbof sawv nymr-anr, sanqbof jan ngae khawf heulof-aer jawr-euq javle. Laer neq tuf ghof tuq per baq, arngaeq tuf ghof ar per baq laer, coqdzae taq-euq tsawrhaq deuq-anr gheu tur-awr nae ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif-awq laer. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq deuq aqgar jawr khawf tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, tiq ghaq tirghaq daeftov daeftov-aer jawr kar-eu laer heulof cawq mawfnya arlawq. Heulof janr ngaejawr-aq, aqduimaf aqkaqzaq deuq jir nuima gm-eu aqcawq-anr mawrler mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-aq heulof-aer aertaq, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq gar aqcawq mawr nae nawmaf ngaq-euq zaqlanr pyeuf gar aqcawq siqnya lar taef laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf jir yawqha-euq tsawrjeuq-anr tiq ghaq tirghaq gaq lafkhoer shaq-eu ghaq-anr daeftov laer arlawq, coqdzae taq-euq ghaq-anr gheu tur naeq laer tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer mr kar-eu. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq daefdzaq-eu deuq-anr taef-aer haw-awr nae-euq lafkawr shir-eu mae arlawq. Khoerbav shaqdui yanqdui dui-eu garma gar taw nuir-awr nae sarjaq luf deuq-anr maqnoeq keuv-a arlawq. Yawqha tsawrjeuq arlawq, aqcawq tsawrjeuq sar-eu nar-aq aqcuiv maqgar nya siq. Aqcawq tsawrjeuq sar sar can nar, awr khoerjeq arjeuq nga, heujeq arjeuq nga laer aer aer, aqcuiv cuiv nuima sar nya. Aerkhawf ni garma gar jir jawr nae aqduimaf aqkaqzaq deuq sarjaq-eu mawrle ngaq-anr nae-aq nuima maqsar nya arlawq. Aqduimaf aqkaq mirnae lawr arlawq, arnyaf-anr jir safdawr lar nya arlawq. Heulof-aer puqle ngae aqyuif nyir deuq-anr maqsafdawr lar nya lor maf-euq. Ngaq-anr nar-aq safdawr lar nya arlawq. Teumirnae aqyawfmaf gharduq jir aqduimaf noeqkeuv-awr guiqlanq shar caw kar-eu. Pyurshuir maqcawba nya khawf guiqlanq shar caw kar-eu. Ghaq bif nya-eu deuq-anr ghaq bif kar-eu. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnya-eu ghaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq kar-eu laer. Teumirnae aqduimaf aqkaqzaq deuq aqgar jawr khawf, Yeqsur Kali lafkhoer, Kalizaq deuq nar Yeqsur Kali lafkhoer tiq maernmr pyeuf-awr nae, armaf armur beugar nga laer-aq, tiq ghaq lof-aer cawqcawq nya mae, arlawq. Khoernar, Kalizaq maqngeur deuq khawf, smrmir or-awr nae tiq ghaq lof-aer daefka le-euq aqkaqzaq pyeuf-eu baqdanae, yawqha maernmr lof-aer kharpuq kharmawr le gar dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer tiq ghaq lof-aer ghoer taf nya mae laer, heulof-aer dawqcav cav-eu lafkhoer cawqcawq ma, arlawq. Maeqhu paw aqduimaf aqkaq tsawrjeuq gharduq khawf ngaq-anr ngaeqmawf mya-aer khawfni, aqcawq-anr nuima maqmuiq ler laer, aqcawq-anr banq ler laer, aqcawq nuima paer gar ghawqmya guv nya, yawqha tsawrjeuq garkawv ngaeq-eu jir, arlawq. Aerkhawfni, yawqha tsawrjeuq mirnae, yawqha tsawrjeuq-anr nuima tiq yar byanni pi mirnae, iqnan yangaeq pyeuf-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae iqnan sarkir kaq-anr hawr-eu bisiq bigaq-eu heugar naq ma, arlawq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.